Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Aya namangana maya asenchera yobwenge korwa Kisii FM enka yomugusi. Margo bengia nago kwaniro mwancho mote yalendo siasa genreto kutoka Kisii FM 94.1 nero enka yomugusi. Yabtukire dake ya moyo gorichi sekum na brechi von margo ba tinga kina kwa ligena SMS tamangana maya asenchera yobwenge Italiane root magoma. Omora yomane bwensia South Africa Cyril Ramaphosa ni gatubuna ba Kenya ni gobona baguchia wanchiro kugende meyensia South Africa batabwati evisa kaukona se nyumba yobare ya State House meyo mu Nairobi kinga kyomerana no mura yomane bwensia Kenya omoske Dr. William Ruto omoske Ramaphosa ni gate babunige tamukirogyo kubanchira ba Kenya kugenda imeyensia South Africa batabwati chifisa ne nchira ya mmoyo gukinia obwa matobu yagati chinse kibere nabo igogo kinia obonchiro yagati chinse cyo olengana no moske Ramaphosa umurubulyo yo igogo cyagwe kiranirwa go cyakira umutinyo mutanganye bwo mwaka gocha. Committee yokunenkia asebunge enene agency ya Kenya Useveting Committee ni gobono yanchire Jafet Kome uyotole tunumura yomane bwensi ya Kenya Dr. William Ruto uchakaba monene bw'abanyanyimbo aiga Kenya abwasewaniriye telyorira kikubekwa Asia obisi yomura bwensi Kome uyoberega kunengi wane committee yokurwali tukuligoro nigaba gakoboliwa amaswali n'abajumbe abo igoro yemermo arache konference kyombe ky'abanyanyimbo kya National Police Service anigaberega kwegerera igoro yemerebelyo arache gokora ekero arabega kwewa emirmeyo. Abarundi abechindege ga Kenya bo babera somugiro gwemero masege kake amatko anerero nigo bera nemeremo rero ubatkana no guchika gweke gambero kyabakoli meremo kya leba abolis kulegaro eke gambere kyo kyabakoli meremo nigo gyachigeta abarundi abo werana asemeremo litkolya rero gochakira chinsa ikonebere chemambya kinga kibayigo ekambani ya Kenya Airways eyo ebaligete meremo yabole tugete bayise kwemo kirige tambukiro kende gyonskeri chiko ubatkana no mugiro yo babeire bagokora. Dekani sano chabtu kirigori chinsai kuminebere chibun margoba krabno kyoptora mangana maya senchira yobwenge kurendanga tiali amangenge neto kwali ndia chikoraga ensayemo koletra senchira yobwekirano nakone robotegeli byane margobengia meyenka yomogsine Kisii FM 94.1 Italiane root magoma. Omoelio bwamangana maya asenchera yobwenge unaletua sole na Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM